Din Fafariseo et nadamag da ay ad-ado kano di aw-awisen ya bonboniagan Jesus ay pasolot na mo si Juan. Ngem di katet-ewa na et baken si Jesus di namonboniag mo adi et din papasolot na anggoy. Idi inammoan da Jesus ay say nadamag din Fafariseo, kinmaan da ed Judea ta mantaoli da ed Galilea. Masapol ay mandan da sin sakopen di Samaria. Et sinmawang da ed Sicar ay esa ay ili isdi. Din ili ay doy et asag-en sin daga ay intawid Jacob sin anak na ay si Jose ed nabaon. Wada abes di din bobon ay kinaotan Jacob. Nabbay si Jesus sin nandad-anana tan enggay omalas-dosi et katokdo sin kad-an di bobon ay sana. Din papasolot na pay et inmey da sin ili ta en da manlakos kanen da. Idi nadipos da, waday babai ay man-ili ed Samaria ay en nanakdo. “Man-inomak kod,” kanan Jesus en sisya. “Awo ah, ngem Judio ka met. Apay ngin ay mankadaw kas danom en sak-en ay babai ay taga-Samaria?” Kanana ay sinombat. Tan din Judio et adi da iman makipolpolapol si taga-Samaria. Kanan pay Jesus, “Mo ammom koma din idawat Diyos ya mo sinoak ay mankedkedaw si danom, sik-a et koma di mankedaw en sak-en ta asiak iyaan sik-as danom ay mangidawat si biyag.” Asi et kanan din babai, “Apo, maga met di igawak mo yan saan ay malosong din bobon. Into ngin di pangaam si danom ay mangidawat si biyag? Ay napatpateg ka aya mo din ap-apo tako ay si Jacob? Tan sisya met di nangitawid sin bobon ay nay. Yan say nanaksakdoan na ya din aanak na si inin-inom da ya din talaken da.” Kanan aben Jesus ay sinumbat, “Mo sino di man-inom sin danom ay sana, manbigaw kasin. Ngem din man-inom pay sin danom ay idawat ko, adi ka bigbigaw. Tan din danom ay idawat ko et manbalin si kaman obbog sin awak na ay adi katkatdok ay mangidawat en sisya si biyag ay eng-enggana.” Pagkanan din babai, “Apo, umiyak akod sin danom ay sana ta adiak kabigbigaw ya adiak masapol ay omali-alis na ay en manakdo.” Kanan Jesus, “En ka ayagan si asawam ta omali kayos na.” “Maga met di asawak,” insungbat din babai. Kanan aben Jesus, “Tetewak kayman san kanam en magay asawam, tan namin lima ka ay nakiasawa. Yan din kabebeey mo ed wani et baken mon asawa.” Pagkanan din babai, “Apo, mamadto ka baw. Waday ibagak en sik-a. Din dontog ay nay et say nandaydayawan di ap-apo mi en Diyos ed nabaon. Ngem dakayo ay Judio et kanan yo en ed Jerusalem anggoy di kosto ay pandaydayawan di ipogaw en Diyos.” Asi et kanan Jesus, “Ina, dakayo ay taga-Samaria, adi yo met ammo si Diyos ay daydayawen yo. Ngem dakami pay ay Judio et ammo mi. Tan din mangisalakan si am-in ay ipogaw et naianak si Judio. Patiem man din naikanak. Sin domateng ay timpo, baken sin dontog ay nay ya baken aben ed Jerusalem di pandaydayawan di ipogaw en Diyos Ama. Di katet-ewa na et enggay dinmateng din timpo ay din kosto ay mandayaw en Diyos Ama et naimposoan di panangdayaw da en sisya babaen sin Espiritu na ay maibasar sin tettewa ay kinadiyos na. Tan layden Diyos ay say iyat di ipogaw ay mandayaw en sisya. Si Diyos et Espiritu gamin, isonga din mandayaw en sisya et masapol ay naimposoan di panangdayaw da babaen sin Espiritu na ay maibasar sin tettewa ay kinadiyos na. Pagkanan din babai, “Ammok kayman ay omali din Mesiyas ay mangadanan si Cristo. Et mo omali, ipaammo na di am-in en datako.” “Yan sak-en adi di ay makingalngalat en sik-a,” kanan Jesus. Idi siya et di, kadateng din papasolot na. Nasdaaw da tan makingalngalat si babai ngem magaen daida di nanpoot mo sinoy layden din babai ya mo sinoy begew ay makingalngalat si Jesus en sisya. Siya et di, kaipayag din babai sin sinakdo na et katauli sin ili. Kanana sin ipogaw ay wadas di, “Mali kayot ilaan yoy lalaki ay nangibagan sak-en sin am-in ay inam-amag ko. Mo sisya et din kanan da en Mesiyas.” Et inmey da sin kad-an Jesus. Idi nadipos din babai, inpidwa-pidwan din papasolot Jesus ay nangwani en sisya. “Apo Maistro, mangan ka et.” Ngem kanana, “Kosto, Ta no waday kinan ko ay adiyon ammo. Siya et di, nan-asipoot din papasolot na. Ay wada ngata di nangialis kinana? Pagkanan Jesus, Siya na di kanek. Din panongpalak sin layden di inmibaa ta say makdeng di obla ay inpaamag na en sak-en. Waday apatyo ay kanana, wada di 4 ay bowan pay asi domateng di pinag-aani. Ngem kanak en dakayo, en enggay pinag-aani ed wani, ilaen yo man din omal-ali ay ipogaw. Daida di iarik kos naom ay pagey sin payew, tan maani da koma. Din man-ani et malagboan da, ya din ipogaw ay anien da et gun-oden da di biyag ay iwed patinggana. Iso nga din nangibonobon sin kalin Diyos et makiragsak da sin man-ani. Tet-ewa iman din 4 di ipogaw ay kanana, manbonobon di esa, man-ani abey esa. Tan inbaak si dakayo ay mangani si adiyo nanling-etan, et naygun-oden yo din oblan di odom. Kanan Jesus sin papasulot na, mudin taga Samaria ay manili ed Sikar, ad-adu da ay namati en Jesus, begew din nangwanian din babai, en inbagan Jesus en sisya, di amin ay inamamag na. Isu nga idi sin mawangda sin kad-an Jesus, inpakudan da ta makitee enda ida, et nantees di si duay agew. Ad-adu pay dinamati en sisya begew sin inbagbagana, et pagdan kanan sin babai. Din pamatian mi edwani, et baken anggoy man begew din inbagam, mo adi et begew tan dinngemi din inbagbagana. Et ammomi ay sisya tet-ewa, di mangisalakan si kaipo-ipogaw isnan lubong.